בעזר השם ירושלמי דמאי דף ס"ה, מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא די זיבעטע פרק המזמין את חברו. איז דא גייען מיר רעדן וועגן א תלמיד חכם וואס מ'האט אים איינגעלאדענט צו עסן ביי עם הארץ שבת קודש. מיר ווייסן אז די הלכה איז אז מ'טאר נישט מפריש זיין תרומות ומעשרות שבת, סיי פון דמאי סיי פון טבל ודאי, טאר נישט אראפנעמען, ס'איז מתקן מנות, ס'איז א דרבנן, ס'איז אזוי ווי מכה בפטיש. שאלה איז וואס טוט א מענטש וואס ערב שבת לאדענט מען אים איין צו עם הארץ, ווי קען ער, וואס קען ער טון ערב שבת כדי צו אפמעשר'ן וואס ער גייט האבן בשבת? איז פארדעם נאר דערמאנען, ס'איז שוין געשטאנען דער מושג אפאר מאל דא אין מסכת דמאי, איינע פון די מאלן וועט מען דערמאנען, ס'איז געשטאנען אמאל א משנה אין די פערדע פרק אז א עם אז א עם הארץ איז באגלייבט אז ער קען דיר זאגן ס'איז געמעשר'ט און פארטיג. איז אויב אזוי וואס דארף מען האבן אז דער חבר זאל מעשר'ן? האט די גמרא דארטן איינגעזעצט אז ס'רעדט זיך שבת שבע ברכות, און דער עם הארץ וועט ווערן מורא'דיג נפגע אויב דער חבר קומט נישט, און ער האט אים מדיר געווען, ער האט אים געזאגט דו מוזט קומען, איז געשטאנען אז מ'האט געמאכט א געוואלדיגע קולא אז מ'גלייבט די עם הארץ אז ס'איז געמעשר'ט. דא רעדט מען נישט שבת שבע ברכות, ס'איז נישט קיין שמחה און ער האט אים נישט מדיר געווען, איז ס'איז נארמאלער ציור, די שאלה איז האם יש, ס'דא וואס צו טון אז איך זאל קענען גיין עסן ביי אים? ס'איז גראדע דא נאך א גמרא וואס מיר האבן געהאט געלערנט אז אויב א מענטש גייט און לאדענט זיך איין ביי עם הארץ פארלירט ער זיין נאמנות, דער חבר האט א אייגענע פראבלעם, ער פארלירט זיין נאמנות, אויף דעם איז אויך דא תשובות פון די ראשונים אז ער קען שטעלן עדות וואס מאכן וואס ווייזן אז ער האט אפגעמעשר'ט זיין שטיק און ער וועט נישט פארלירן זיין נאמנות. יעצט רעדט מען סתם אזוי, א מענטש וויל וויסן צו דא עפעס וואס איך קען טון אז די עסן וואס איך עס זאל ווערן געמעשר'ט, זאגט די משנה יא, מיט א גרויסע חידוש, עס הייסט עס ליגט דא גרויסע חידושים, די משנה זאגט המזמין את חברו שיאכל אצלו, והוא דאס איז דער חבר וואס ווערט איינגעלאדענט אינו מאמינו על המעשרות, אויב אום ערב שבת איז דער דער חבר זאל זאגן אזוי, ס'איז ערב שבת און ער זאגט מה שאני עתיד להפריש למחר, דאס וואס איך גיי שפעטער אראפנעמען פון די מאכל וואס מען גייט מיר סערווירן, ער מיינט דא צו זאגן איינע פון הונדרעט פון דעם, הרי הוא מעשר, דאס זאל זיין די מנה פון די מעשר, דאס וועט בעצם זיין די תרומת מעשר פון די מעשר, דאס איז א הונדערטסטל פון וואס ער גייט פון הונדרעט, ושאר מעשר סמוך לו. איז בעצם, לאמיר מסביר זיין, די ווערטער פון די משנה גייט זיין ווערטער וואס מיר האבן שוין געלערנט אסאך מאל, קלאסישע ווערטער, תרומת מעשר, מעשר, מעשר שני, דאס מחלל און שוין. וואס דער חידוש איז, זאגט מען שוין דא פארדעם, דער גרויסע ריזיגע חידוש פון אונזער משנה איז, אז מען קען מאכן א קריאת השם ערב שבת, און ס'זאל חל זיין בשבת. יעצט איז דאס בכלל נישט זיינע. איז וואס איז די קריאת השם יעצט? איך זאג יעצט אז דאס וואס איך גיי, יא, אבער דאס וואס דו גייסט איז האט נישט מיט דיר צו טון. איז ווי אזוי קען די דיבור פון די חבר ערב שבת בקשר צו א מאכל וואס איז בכלל נישט יעצט דיינע, עס האט גארנישט מיט דיר, וואס קען דער קריאת השם יעצט אויפטון? דאס איז די געוואלדיגע חידוש אין די משנה, אז די חלות איז שבת קודש, די חלות וועט זיין שבת, אבער די חלות וועט זיין צוליב די קריאת שם וואס איז געמאכט פרייטאג, קומט אויס אז דו האסט נישט עובר געווען אויף די דרבנן פון מתקן זיין מנה בשבת, ווייל דאס האסט געזאגט ערב שבת. יעצט וואס זאגט ער? דאס זאגט אונזער משנה. וואס ער זאגט איז אז ער גייט מאכן יעצט תרומת מעשר מיט מעשר מיט מעשר מיט מעשר שני. פארוואס די זאכן? זייער פשוט. תרומה דארף מען נישט געבן ווייל ס'איז דמאי. איז די עם הארצים זענען נישט נחשד אויף תרומה גדולה, דארף מען נישט אראפנעמען תרומה גדולה. ער דארף אראפנעמען מעשר ראשון. אבער אונז האבן שוין געהאט אזויפיל מאל אין די מסכתא אז מעשר ראשון דארף ער למעשה נישט געבן פאר קיינעם, וויבאלד אז ס'איז א ספק לממונו קען עס בלייבן דארט. אבער מען דארף אראפנעמען פון די מעשר ראשון וואס איז דמאי תרומת מעשר, וואס מיינט א צענטל פון די מעשר, וואס יענע תרומת מעשר דארף מען יא למעשה געבן פאר א כהן, ווייל ס'איז אסור לזרים און ס'איז דא א חשש מיתה. שפעטער וואס נאך דארף מען אראפנעמען? מעשר ראשון דארף מען דארף מען קורא שם זיין און ס'קען דארטן בלייבן, תרומת מעשר דארף מען אראפנעמען פון די מעשר ראשון דאס דארף מען געבן פאר דעם כהן, מעשר שני דארף מען קורא שם זיין, אבער מעשר שני ווייטער, הגם אז מעשר שני איז אויך א חיוב, א גרויסע חיוב מיתה מיט אלעס אויב מ'עסט עס חוץ ירושלים, אבער מעשר שני, א לאו אז מ'עסט חוץ ירושלים, אבער מעשר שני קען מען מחלל זיין אויף געלט. איז אויב אזוי דער מענטש דארף סך הכל קורא שם זיין פאר די מעשר ראשון און ס'בלייבט דארט. ער דארף אראפנעמען תרומת מעשר די איינציגסטע זאך וואס ער גייט דארפן אראפנעמען, ער דארף קורא שם זיין פאר די מעשר שני און עס מחלל זיין אויף געלט. די גאנצע דיבורים דא זאגט ער פרייטאג, קוק די ווערטער, ער זאגט מה שאני עתיד להפריש, די ווערטער מה שאני עתיד להפריש מוז מיינען תרומת מעשר, ווייל קיין שום אנדערע זאך איז מען נישט מפריש, איז ער זאגט א הונדערטסטל זאל דער הונדערטסטל וואס איך גיי מפריש זיין זאג איך זאל ווערן תרומת מעשר. הרי הוא מעשר, דאס מיינט דאס איז א חלק פון די מעשר, ס'גייט ווערן תרומת מעשר, ושאר מעשר די אלע אנדערע ניין חלקים פון די מעשר סמוך לו, אבער דאס איז ער נישט מפריש, ער זאגט איך בין קורא שם אז די אלע מעשרות וואס זענען לעבן יענע תרומת מעשר זאל האבן א דין פון מעשר. זה שעשיתי מעשר און די ערשטע ביסל פון די מעשר וואס איך האב געזאגט אז דאס גיי איך מפריש זיין, עשוי תרומת מעשר עליו, דאס איז תרומת מעשר די גאנצע מעשר, מעשר שני בצפונו ובדרומו פון די עסן דארט, און ער זאגט שוין גלייך אז ס'זאל ווערן מחולל אויף דעם הויז, דאס הייסט ווען ס'ווערט מעשר שני שבת קודש זאל עס אויך נתחלל ווערן אויפן הויז, און שבת דארף ער נאר מפריש זיין די תרומת מעשר און ער קען עס עסן. שבת דארף ער גארנישט טון חוץ פון דעם וואס ער דארף מפריש זיין די תרומת מעשר. יא. איז. אה. די איינציגע זאך וואס ער דארף טון שבת. איז דא דארף מען אויסרעכענען וויפיל חידושים ס'איז געווען דא. איין חידוש איז געווען דא, אז די קריאת שם אויף א זאך וואס איז נישט דיין האט א משמעות. דער זאך איז א געוואלדיגע קולא אין דמאי אזוי ווי שטייט אין די גמרא. ווייל ווען נישט וואלט א קריאת שם אויף א זאך וואס איז נישט דיינע, ס'וואלט גארנישט געשען, ס'קען נישט מאפיל זיין א חלות בכלל. נאך א חידוש, אז, ס'הייסט אזוי, די ערשטע חידוש וואס מ'האט יעצט געזאגט איז א חידוש אין הלכות מעשר. א צווייטע חידוש וואס דאס איז שוין א חידוש אין הלכות שבת, אז הגם אז די חלות ווערט שבת קודש אליין, לכאורה אויב אזוי איז דאס געשען שבת, איז דא מתקן מנה שבת. ניין, היות דו האסט נישט קורא געווען שם בשבת, האסטו נישט עובר געווען אויף דעם תיקון דרבנן, דאס איז געזאגט אויף פרייטאג. דאס איז איין וועג פון לערנען די משנה. למעשה דער חזון איש האט אויך געלערנט אז צוליב די קשיא ווי קען א קריאת שם פארדעם פועל זיין ווען ס'איז נאכנישט געווען דיינע, חזון איש האט געזאגט איך קען עס נישט פארשטיין. די איינציגסטע וועג צו פארשטיין די משנה איז אז שבת קודש דארף מען נאכאמאל קורא שם זיין, און שבת בעצם מעשר'ט ער אלעס. דעמאלטס קען עס חל זיין ווייל ס'איז שוין דיינע, נאר וואס מ'טאר נישט, פארוואס ווייל חכמים לאזן נישט. אין אזעלכע אומשטענדן האבן די חכמים געזאגט איך לאז דיך, כ'בין מיקל, און איך לאז דיר מאכן שבת מעשרות, אבער אבי אז דו האסט פארדעם געזאגט האסטו געהאט א היכר. אבער עס איז נישט כאילו די קריאת שם פון פארדעם האט עס געטון, ווייל ווי קען די קריאת שם, ס'איז, איך קען רעדן, איך קען זאגן אזוי, יענע בנין דארטן, די מאכלים וואס זענען דארטן, איך זאג אז ס'איז תרומה, ס'איז גארנישט, אזוי האט די חזון איש געלערנט. זאגט די גמרא, אמר רבי יוחנן, מתניתא בדמאי הא בודאי לא, די גאנצע משנה רעדט זיך ביי דמאי, אבער ביי טבל ודאי איז נישט געזאגט געווארן אונזער משנה. יעצט, למעשה דארף מען כאפן אז ס'איז פשוט אז אונזער משנה רעדט וועגן דמאי ווייל ס'שטייט נישט תרומה גדולה דארט. רבי יוחנן אבער וויל זאגן אבער ס'איז בדווקא די הלכות קענען נאר שטימען ביי דמאי, ביי טבל ודאי וואלט עס נישט געשטימט. וועלכע פרט וואס עס שטייט דא וואלט נישט געקענט ארבעטן ביי טבל ודאי? לכאו' וואס איז די חילוק? אויב איך קען עס טון לגבי דמאי קען איך עס טון די זעלבע זאך לגבי טבל ודאי. איז אנהויב לערנט די גמרא אז דאס אז ער קען מאכן א תנאי פאר שבת וואס מ'האט יעצט גערעדט אז ס'איז א געוואלדיגע חידוש אז מ'קען פון פארדעם זאגן מה שאני עתיד להפריש, דער זאך האט מען נאר מיקל געווען ביי דמאי, אבער ביי טבל ודאי האט מען וואלט מען אים קיינמאל נישט געלאזט מאכן אזא סארט הפרש, אזא סארט מעשרות. זאגט די גמרא, מתניתא אמרה אפילו בוודאי, אויב דו ווילסט לערנען אז אזא אזא תנאי אזוי ווי ס'שטייט אין די משנה קען נאר ארבעטן ביי דמאי, די קומענדיגע משנה שפעטער שטייט אז מ'קען טון דער זאך ביי וודאי אויך, דתנינא תמן, נאך אביסל אפאר בלאט שטייט, לאמיר זאגן א מענטש איז געווען פרייטאג היו לו תאנים של טבל בתוך ביתו, והוא בבית המדרש שבשדה, ער געפינט זיך דארטן, און ער קען נישט אנקומען אין שטוב פאר ס'קומט שבת קודש, וואס זאל ער טון, שטייט די גאנצע מעשה די זעלבע זאך, ער זאל זאגן מה שאני עתיד להפריש, זעט מען דאך אז אפילו ביי טבל ודאי לאזט מען אים מאכן די תנאי. און וועט איינער זאגן, אפשר דארטן רעדט מען אויך וועגן דמאי, און אין תימא בדמאי אנן קיימינן, אויב איינער וועט זאגן אז דארטן רעדט מען אויך וועגן דמאי, דאס איז געווען ערב שבת און ער איז געזעצן אין שול און ער האט זיך דערמאנט אז ער האט דמאי אין שטוב, זאגט די גמרא לית יכיל, מען קען עס נישט זאגן, מען קען נישט זאגן אזוי, פארוואס? ווייל אין יענע סיפא פון יענע משנה אליין שטייט דתנינן היו דמאי, דארף עס טון אביסל אנדערש, ס'איז דארטן שטייט אז אויב ס'איז טבל ודאי דארף ער געבן תרומה גדולה אויך, אויב ס'איז דמאי נישט, די רישא דארטן רעדט נישט וועגן דמאי, ווייל די המשך פון יענע משנה שטייט היו דמאי, די רישא רעדט וועגן טבל ודאי, שטייט טבל ודאי קען מאכן די זעלבע תנאי פונקט אזוי ווי אונזער משנה, איז פארוואס האט רבי יוחנן געזאגט אז ביי טבל ודאי איז נישטא די גאנצע פלאן? זאגט די גמרא, די גמרא פירט אויס, מה אמר רבי יוחנן בדמאי ולא בוודאי, איז אויב אזוי מוז מען אנדערש פארשטיין רבי יוחנן, ווען רבי יוחנן האט געזאגט די ווערטער אנהויב די גמרא, אז אונזער משנה, די הלכות פון אונזער משנה זענען נאר ביי דמאי, אבער ביי וודאי נישט דא די הלכות, נישט געמיינט צו זאגן די מושג אז א תנאי וואלט נישט געארבעט ביי טבל, ווייל מ'האט דאך יעצט געזען אז די קומענדיגע משנה שטייט אז ס'ארבעט דארטן אויך א מושג פון א דמאי, נאר ער מיינט צו זאגן אזוי, ער האט געמיינט צו זאגן די תנאי פון אונזער משנה האט עפעס א יחודיות וואס איז נאר ביי דמאי, נישט די מושג פון ערב שבת מיט שבת. די עפעס אין אונזער משנה איז א זאך וואס קען נאר ארבעטן ביי דמאי און נישט ביי טבל ודאי. זאגט די גמרא וועלכע זאך? מה בין מאי ומה בין מאי ומה בין ודאי, וועלכע זאך איז א זאך וואס קען נאר ארבעטן ביי דמאי און נישט ביי ודאי, זאגט די גמרא, דמאי אדם מתנה על דבר שאינו ברשותו. ודאי אין אדם מתנה אלא על דבר שהוא ברשותו. די גמרא'ס תשובה איז, אונזער משנה איז דא דא א נייע זאך. חוץ פון דעם וואס די תנאי אונזערע איז מחודש, אז ערב שבת זאגסטו לגבי שבת מה שאני עתיד להפריש בשבת, איז אונזער חידוש דא א גרעסערע חידוש, ווי אזוי מיר האבן שוין געלערנט זייער שטארק בהרחבה גלייך ווען מיר האבן געלערנט די משנה דא, אז ער זאגט אויף א זאך וואס איז נישט אין זיין רשות אז עס זאל חל זיין ווען ס'וועט ווערן אין זיין רשות. דאס איז נאר ביי דמאי ווייל ס'איז א קולא ביי דמאי, ביי טבל וואלט ער נישט געקענט. איז יעצט זייער געשמאק. די משנה שפעטער וואס זאגט היה יושב בבית המדרש, דעמאלטס איז נישט געווען די פראבלעם אז ס'איז נישט זיינע, ער איז פשוט געווען ווייט פון דעם. איז דעמאלטס רעדט מען אז ס'איז געווען זיינע ערב שבת אויך. און וואס איז די גרויסע חידוש אז ער קען מאכן א תנאי אויף שפעטער אז ס'זאל חל, איך זאג עס יעצט וואס וועט חל זיין שפעטער. דאס קען ארבעטן ביי טבל וודאי אויך, שטייט אין די משנה. דו ווילסט טון די זעלבע שפיל אויב א זאך איז פארדעם בכלל נישט דיינע, דאס דארף מען אנקומען צו א געוואלדיגע חידוש און דאס איז נאר ביי דמאי ווייל מ'האט מקיל געווען ביי דמאי. יא. ס'איז גראדע דא א גרויסע חיד א גרויסע יסוד וואס מען כאפט עס נישט, מיר זענען זייער צוגעוואוינט אז נארמאל ווען א מענטש מאכט די סארטן תנאים קען עס נאר ארבעטן אויב מען זאגט יש ברירה. שני לוגין שאני עתיד להפריש זאל זיין תרומה, עשרה מעשר, תשעה מעשר שני, או מחלל, און די גמרא זאגט רבי יהודה ורבי שמעון אוסרים פארוואס ווייל זיי האבן געהאלטן אין ברירה, ווער געדענקט נישט יענע משנה? דא גראדע, סתם אן אינטערעסאנטע זאך, ס'האט נישט מיט יש ברירה מיט אין ברירה, ס'איז כמעט די זעלבע ווערטער, וואס איז אנדערש? זייער פשוט, די יענע משנה וואס מיר זענען באוואוסט אז זיי דינגען זיך פונקט אויף אזא ציור, און דאס איז די פונקט, דאס איז די משנה אין גאנץ ש"ס און ברירה רעדט ווען א מענטש וויל עסן פארדעם וואס ער איז מפריש. ער זאגט אזוי, שטייט ומאכל ושותה מיד, אזוי פירט זיך אויס יענע משנה, א מענטש האט יין, ער האט נישט, וואס? ער האט א פאס פון וויין, און ער האט נישט אנדערע כלים וואו צו לייגן די תרומה ומעשר, אדער ס'איז בין השמשות, זאגט ער אזוי, וואס איך גיי באלד מפריש זיין וועט מען באלד זען, איך גיי עס מפריש זיין נאך שבת. ווען גיי איך עס מפריש זיין די תרומת מעשר? נאך שבת. טרינקען גיי איך יעצט. איז זעהן מיר דארט אין וועלכע חלק ווערט תרומות מיט מעשרות? ס'ווערט תרומות און מעשרות דאס וואס וועט נתבאר ווערן שפעטער. אבער ווי קענסטו שוין יעצט טרינקען? תירוץ איז אז נאכדעם וואס ס'וועט נתבאר ווערן וועלכע וויין, ווייל איך קען דאך נישט יעצט וויסן וועלכע וויין ס'האט זיך אינגאנצן אויסגעמישט, שני לוגין שאני עתיד להפריש, דעמאלטס וועט מען זעהן אז מ'האט געמיינט יענע צוויי לוג. וועט דעמאלטס חל זיין למפרע אז יעצט ווען איך האב עס געזאגט האט עס געמיינט יענע צוויי לוג. און אויב אזוי איז שוין יעצט געווען נתבאר אז ס'איז יענע צוויי לוג און איך קען שוין יעצט טרינקען. אבער ביי אונז ווען מיר לערנען אונזער סוגיא, אונזער סוגיא האט גארנישט צו טון מיט דעם, ווייל אונזער סוגיא רעדט מען אז ער וויל נישט יעצט עסן, ער וויל יעצט זאגן, יעצט וויל ער נאר זאגן, ווען גייט ער עסן? ער גייט עסן נאכדעם וואס ער איז מפריש. ס'גייט קומען שבת קודש, און ער וועט ווערן איינגעלאדענט ביי דעם עם הארץ, און ווען ער איז איינגעלאדענט ביי דעם עם הארץ וואס גייט ער טון? ער גייט זאגן, ער גייט נישט זאגן ווייל ס'איז שבת, ער גייט מפריש זיין אביסל תרומת מעשר, און נאכדעם גייט ער עסן, נישט געדארפט קיין ברירה. ווען איז דאס חל? ס'חל בשעת דו ביסט מפריש, נישט גארנישט למפרע, די ווארט למפרע קומט נישט אריין. ווי קען עס חל זיין יעמאלט? חל דארף זיין ערב. אין הכי נמי, ס'חל שבת קודש, ווייל יעצט ווייל יעצט איז ער דאס מפריש. שבת איז דאס יא בא לעולם, ווען ער האט עס געזאגט איז געווען לא בא לעולם דאס איז טאקע א גרויסע חידוש, און אין הכי נמי נאר ביי דמאי קען מען עס טון, נאר ביי דמאי קען מען עס טון, ווייל ווייל נאכאמאל די פראבלעם איז נישט די יש ברירה מיט די אין ברירה, די פראבלעם איז נאר ווי האסטו בכלל געקענט קורא שם זיין, אין הכי נמי נאר ביי דמאי. זאגט די גמרא ווייטער, רבי ינאי א מעשה, רבותי א מעשה, רבי ינאי הוה ליה תנאי ודאי, רבי ינאי האט געהאט א און געמאכט א תנאי ערב שבת אויף פירות וואס איז געווען טבל ודאי, די מעלה איז געווען אז ס'איז געווען אין זיין רשות, וואס אונז האבן געזען, אויב ס'איז אין דיין רשות קענסטו עס מאכן ערב שבת אויף שבת, אבער רבי ינאי האט זיך מסתפק געווען צו ס'האט געהאלפן אדער נישט, אין מפרשים שטייט צדדים פארוואס ער האט געהאלטן אז אפשר קען עס נישט ארבעטן אפילו אויב ס'איז מיינע. ס'איז נישט געווען די גרויסע פראבלעם אז ס'זאל זיין נישט זיינע, אבער דאך האט ער געזאגט אז ס'זאל חל זיין. איך בין קורא שם יעצט ס'זאל חל זיין שפעטער. שאלו רב חייא רבא, האט ער געפרעגט רב חייא הגדול מהו מתקנין בשבתא, צו מ'מעג מתקן זיין די פירות שבת על סמך ווייל כ'האב שוין ערב שבת געמאכט די תנאי אז וואס איך וועל אראפנעמען שבת דאס זאל חל זיין, האט אים רב חייא געזאגט, שטייט אין די ברייתא אזוי, מעשר שני. שטייט עשר תעשה את כל תבואת זרעך, נאכדעם שטייט דארטן למען תלמד ליראה את ה' אלקיך כל הימים, דאס איז די באוואוסטע תוס' אויף בבא בתרא אז מען קומט אין די בית המקדש, מען קומט אין ירושלים עסן מעשר שני, שטייט אין תוס' אז ס'פרי פארוואס קומט מען אין ירושלים עסן מעשר שני? וואס איז די פלאן פון די תורה? מילא מעשר ראשון גיב פאר לווים ווייל זיי האבן נישט וואס צו עסן, תרומה גדולה גיב פאר כהנים ווייל זיי האבן נישט קיין חלק ונחלה, אבער פארוואס דארף מען אראפנעמען מעשר שני? איך בין דער וואס עסט דאס, פארוואס ביסטו מיר מחייב צו עסן מיינע פירות אין ירושלים? איז די פסוק זאגט למען תלמד ליראה, ווי וועט עסן אין ירושלים ברענגען יראת שמים? ענטפערט תוס', ער ברענגט א ספרי, אז אז דו ביסט אין ירושלים און דו זעסט די קדושה פון די כהנים, און דו זעסט ווי זיי, איך דארף איבערזאגן דעם לשון, ער ברענגט א א בבא בתרא, דארטן דארטן, דאס איז מעורר קדושה פאר די וואס זיי זיי דרייען זיך אין ירושלים בכלל, ס'איז זייער א חסידישע תוספות, און. דו עסט אין ירושלים, אבער דו זעסט כהנים בעבודתם, ווי אזוי זיי פירן זיך, דאס וועט מאכן אז דיין עסן, דיין עסן איז בקדושה. יא יא יא, זיי ברענגען עס צו, די תוס' אלס א מקור. קוק, ערשט איבערזאגן די לשון. תוס' זאגט אזוי, כ"א, כי מציון תצא תורה. זאגט תוס' אזוי, לפי שהיה רואה קדושה גדולה וכהנים עוסקים בעבודה היה מכוון ליבו יותר לשמים וללמוד תורה, איז אזוי, ערשט זאגט דאס תוספות בקשר צו מלמדים מלמדי תינוקות בירושלים, אז אין ירושלים קען מען בעסער לערנען וויבאלד אז מען זעט כהנים עוסקים בעבודה. כדדרשינן בספרי למען תלמד ליראה, גדול מעשר שני שמביא לידי תלמוד, אין ספרי שטייט אזוי מעשר שני איז א מורא'דיגע זאך ווייל ס'ברענגט לידי תלמוד, לפי שהיה עומד בירושלים עד שיאכל מעשר שני שלו, והיה רואה שכולם עוסקים במלאכת שמים ובעבודה, ווען דו זעסט ווי די כהנים זענען עוסק במלאכת שמים ובעבודה, איז יעדע מענטש וואס איז געקומען דארטן, היה גם הוא מכוון ליראת שמים ועוסק בתורה, זען דער צדיק'ס עבודה ברענגט אז דו זאלסט לערנען, ווייל דער ספרי וויל דאך צוברענגען אז מעשר שני ברענגט לידי תלמוד, למען תלמד ליראה, ווי ברענגט ער? ווייל דו דריי זיך אין א גוטע פלאץ, דריי זיך וואו ס'איז דא ערליכע אידן, זע זע זייער עבודה, דאס וועט דיר מעורר זיין ליראת שמים ולעבודה. בקיצור דאס איז דער פסוק. אבער וויבאלד עס שטייט אין די פסוק כל הימים, למען תראה ליראה את ה' אלקיך כל הימים, איז וואס די כל הימים? עס קומט צו זאגן אפילו בשבת. איז וואס האט עס אפילו בשבת? אז די גמרא וויל דא דרש'נען א אינטערעסאנטע ירושלמי, אז מען קען אמאל מפריש זיין מעשרות בשבת. ווייל מען רעדט וועגן אכילה. אה? אבער די עשר תעשר קען אויך זיין שבת. יא. איז וואס וואס איז די היתר? די היתר איז געבויט ווייל מען טאר נישט מבטל זיין עונג שבת, ווייל א מענטש דרייט זיך מיט טבל, מוז ער דאך עסן, וואס זאל ער טון? די איינציגסטע עצה איז, זאלסט עס מעשר בשבת. ס'איז נאר א אסמכתא. ס'איז בגדר פון א אסמכתא. אבער למעשה האט מען געלערנט פון דא, אז אונטער אזעלכע, אין אזא מצב מעג מען מעשר'ן בשבת איז נישט מבטל עונג שבת. איז וואס האט עס מיט אונזער תנאי? רבי חייא הגדול האט אים געטענה'ט אזוי, מען טאר דאך נישט מעשר'ן שבת. און די לימוד לערנט אונז אז מען מעג יא מעשר'ן שבת. ווי גיבט מען זיך אן עצה? תירוץ איז, מסתמא דורך א תנאי. שבת אליין טאקע טאר מען נישט, אפילו דו האסט טבל, אפילו דו האסט נישט וואס צו עסן, אפילו עס איז עונג שבת. אבער איך וועל דיר זאגן, ווען איז יא דא עשר תעשר כל היום אפילו בשבת, אז מאך א תנאי מערב שבת עס קורא שם זיין, אזוי ווי עס שטייט אין אונזער משנה, האט ער אים געזאגט, די יסוד מעג מען טון אפילו טבל וודאי, און דאס וואס רבי יוחנן האט געהאט געזאגט נאר דמאי, דאס איז אויב ס'וואלט נישט געווען דיין ערב שבת, אבער נישט דאס איז געווען די מעשה דא ביי רבי ינאי. האט רבי ינאי ווייטער געפרעגט, מהו דחמית מיקל בלשי תלוי בי. זייער אינטערעסאנטע אויסדרוק. רבי ינאי האט געטענה'ט אז ער האט געהאט א חלום וואס ער האט געזען אז ס'איז דא א שטעקן פון מענטשן וואס זיי נעמען מס, מוכסין איז א לשון פון אזעלכע וואס זיי מאנען איין די מיסה. דאס הייסט אזוי, יעדער מענטש האט אזא סארט מענטש אין זיין לעבן וואס ער איז די שרעקעדיגע מענטש, א בחור איז זיין משגיח, א איז דא מס הכנסה, די שרעק זיינע, אפשר מס הכנסה וועט אים כאפן. דא זאגט די גמרא, רבי ינאי האט געהאט א חלום, ווען ער איז דורכגעגאנגען די מעשה וועגן מעשר'ן בשבת, האט ער געהאט א חלום אז ס'איז דא דער שטעקן פון די מוכס, פון דער וואס מאנט איין די מס, איז אנגעהאנגען אויף אים. ס'איז געווען תלוי עליו. האט ער פארשטאנען אז ס'איז מרמז מן השמים אז ס'קומט אים פעטש אז ער איז זיך. ער איז זיך מורה היתר א זאך וואס ער טויג נישט. האט ער געפרעגט פאר רב חייא, איך האב געמאכט א תנאי, איך האב דיר געגאנגען פרעגן צו מען מעג, דו זאגסט מיר אז מען מעג, מיט א תנאי מעג מען, כ'האב עפעס געהאט א שטיקל סימן מן השמים אז מען טאר נישט, ווייל כ'האב געהאט א חלום, און די חלום האב איך האב איך געזען א בייטש, פשט איז אז כ'האב זיך פארלאזט אויף א היתר וואס ער טויג נישט. זאגט די גמרא אמר ליה ניין, דמקש המוח איז אן אנדערע מעשה, עתיד את להנהיג שררה על ישראל. דו וועסט זיין א מושל, אזוי ווי די מעשה האט מען דיר געוויזן א שטעקן, זוכה זיין צו די שרביט ההנהגה בסייעתא דשמיא. עד כאן.